Assalamualaikum, бүгүнкү сымдарыңыз куту болсун. Өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым муңуңуздун, урматтын, кызыңыздын кызматын көтөрөбүз. Биз Алскы Москва шаарынан бул кыздарыбыздын, күйөө кыздарыбыздын, келиндерибиздин атынан келдик. Азда болсо рецепттери бар. Куттуу болсун ата туган күнүңүз. Арубакта шамгы чыгып күлкүңүз. Түбөлүккө сыйыбызга бөлүнүп, кылмашып узак өмүр сүрүңүз. Ата өздүк байрам кут болсун. Кудай берип ушул жашта жут болсун. Алтыңызга алып келип берейин, айтыңыз тезсиз калган болсун. Жаным атам, атам менен адакем, сиздар үчүн менин дүйнөм ким экен, каалаганым сизге бекем ден соолук, кылым жасаңыз тигелегенде тилекен алтыңыз. Кетирбей ката үмүтүңдү актаймын ата. Ай күнүм деди ата кем мени, аскадай бийик дүйнөмсүз ата кем. Аскадай бийик дүйнөмсүз ата кем.
Yüzleri hoşurayla, akıllı ekli gülayla, yüzleri hoşurayla. Şu geldi kara maşinlan, yaman yürü bıktı taşımdan. Şu geldi kara maşinlan, yaman yürü bıktı taşımdan. Ben nişanım şuna başından, ben nişanım şuna başından. Derya doldu bütün yaşından, derya doldu bütün yaşından. Gezip Türkiye Dubai'ne, çırayını, gezip Türkiye Dubai'ne, görmedim bu çırayını. Akıllı ekli gülayla, yüzleri hoşurayla, akıllı ekli gülayla, yüzleri hoşurayla. Rahmat. Buna şu hakamın baldarıga ko'tib beni o'tishgan ekan. Hakam uzun ömür, chilgan sog'liq, jengim bilan baxtli, yaxshi chol kampir bo'lishib, qarisin, baldarini o'vayini ko'rsin. Sho'layman. Sizlarga ham cho'ng rahmat. Şu men tug'ilgan kunimni olisda yurgan baldarim, qizlarim, kelinlerim birgalikda shunchalik bir surpriz qilib uyushtirishgan ekan, men buni sezmagan ekanman-da. Qo'qqislik bo'lib qoldi. Qo'qqisdan shunday nima bo'lib qoldi-da. Shularga baldarima, qizlarima, nevre, kelinlerime bardig'iga rahmat aytaman. Ularning yaxshi yurishib, yaxshi yashab, shu baldarining baxtini ko'rsin, ömürlü bo'lsin. Şu rahmat aytam şu baldarima. Sizlarga dağı şu chormachilikni dayadatgan sizlarga dağı cho'ng rahmatlar aytam. Sizlerge rahmat. O vaqtda nima qilib kelibsizlar? Cho'ng rahmat. Bayım tug'ilgan kuningiz bilan umringiz uzun bo'lsin. Rahmat. Bizni baxtimizga bar bo'lin. Baxtli bo'lin, yuzga kiring. Hatta mening enemni yashini yetishini xohlayman. Baldarım, qizlarim, kelinlerim, nevrelerim, sizlarga ham cho'ng rahmat. Baxtli bo'g'lar, qo'shqondirman, meni qo'shaqlarib, bizni hurmatlasinglar sizlarni. Allah hurmatlasin. Bar bo'g'lar. Simon tug'ilgan kuning menen, rahmat bo'lsin tug'ilgan kuning. Doim densoqlikda bo'lgin, ko'p yashagin. Rahmat. Shu to'ylarni qilib yuravergin. Shu.